Hello everyone, I am Seema Gupta working as Assistant Professor from Ramesh Institute of Vocational and Technical Education. I am going to deliver the lecture for Pathophysiology subject. The subject code is BP 204T. Today I am going to deliver the lecture for kidney failure. The topic for today's lecture is acute and chronic renal failure. Now coming to the next slide, the definition. See what actually is renal failure. Renal failure, it is the loss of renal function, that is also the filtration rate is less than 20%, that you called as the renal failure. When the filtration rate is less than 20%, it is called renal failure. Two types of renal failure are there, acute renal failure and chronic renal failure. See what is acute renal failure? Acute renal failure, here there is quick onset and it is reversible, acute renal failure. Chronic renal failure, slowly it develops and it develops for at least 3 months. Okay. So, what is the difference between both of them? Acute, it is for shorter duration of time, quick onset. Chronic, for longer duration of time and over at least 3 months or more than 3 months. Okay. So, renal failure, there is both the kidney, it is very essential, both the kidney is not functioning properly. If one of the kidney is functioning, then your kidney will, there will be no renal failure. But if both the kidney is not functioning and GFR is less than 20%, that is called your renal failure. Now, acute renal failure. Acute renal failure, it is of 3 types: pre-renal, intrarenal and post-renal. Pre-renal means something, renal is kidney, pre means something before the kidney. Some factors will be responsible which are before the kidney. I will deal in detail of all these factors. Intrarenal means some factors inside the kidney and post-renal means after the kidney. So, what actually are the factors? See, causes of acute and chronic, now you are discussing acute renal failure. What are the causes here? Pre-renal. See, this is the kidney. Okay, this is the kidney and this is the renal artery. Renal artery supplying blood to the kidney. Okay. Now, pre-renal means there is sudden and in pre-renal there is sudden and severe drop in the blood pressure. When the blood is not flowing properly, why the blood is not flowing properly? Because there is blockage in the renal artery. Okay. So, when the blood is not flowing properly into the kidney will fail. So, all these factors, it is called the pre-renal failure. Then second is intrarenal failure. Intrarenal failure means there is direct damage to the kidney. That damage may be due to some drugs or that may be due to some toxins or may be due to some inflammation. ठीक है, कोई inflammatory reactions हो गया है तो किडनी के अंदर जो डैमेज होगा उसको हम इंट्रारीनल कहेंगे. पोस्ट रीनल का मतलब है ये something related to ureters, these are the ureters, urinary bladder and urethra. So, if there is any obstructions here, the pathway to the urine is not proper. So, ultimately it will lead to the renal failure. So, 3 types of renal failure we have discussed. Pre-renal failure means the blood flow to the kidney is interrupted. That means here is the blood flow is not proper. Intrarenal means some damage inside the kidney which may be due to certain drugs or toxins, we will discuss later here. And ureters, if the problem is after the kidney, problem is in the ureter, problem in the bladder,
or urethra, that we called as post renal. Okay. Now pre-renal failure, discuss in detail. It results from impaired blood flow to the kidney. Impaired blood flow to the kidney, यानी जो blood flow हो रहा है किसके थ्रू हो रहा है, renal artery के थ्रू हो रहा है, that is impaired. Now what are the causes? Number one is the heart failure. See, if the heart is not functioning properly or a patient is suffering from a congestive heart failure, will sufficient blood will be supplied to the kidney? No, sufficient blood will not be supplied to the kidney. So ultimately it will lead to pre-renal failure. That is, it is before the kidney, the heart. Okay. Then hypotension means decrease in the blood pressure. See, if the blood pressure is very less, will sufficient blood supply to the kidney? No, the blood pressure should be sufficient to supply the blood to the kidney. So hypotension or decrease in the blood pressure is very important factor which are responsible for pre-renal failure. Hypovolemia, hypovolemia, less of the blood volume. If a patient is suffering from any shock condition है या accident हो गया है patient का, तो blood loss ज़्यादा हो गया है, तो उस केस में the patient is suffering from hypovolemia. तो already blood loss इतना हो गया है, will sufficient blood supply to the kidney? No, sufficient blood will not be supplied. So the patient will suffer from pre-renal failure. Liver cirrhosis. See, liver cirrhosis, it is a disease of liver. Liver cirrhosis, the liver is not functioning properly. If a liver is not functioning properly, the functions of liver are to synthesize various proteins. Different proteins synthesize करता है, वो proteins नहीं बनेंगे. ठीक है. तो now see what, in order to understand this how the liver cirrhosis, see suppose this is the blood vessel. Okay. In the blood, if the liver, if your patient is suffering from liver cirrhosis, sufficient proteins will not be there in the blood. ये blood vessel है आपके, यहाँ पे proteins है. Okay. When sufficient proteins are not there in the blood, जो fluid है आपका वो बाहर आ जाएगा. इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, जैसे मान लो एक बकेट लिया है मैंने, ठीक है, इस बकेट पे नीचे यहाँ पे एक बलून लगा दिया है. आई हैव टाइड अ बलून हियर, दिस इज अ बकेट. ओके, एंड आई हैव टाइड अ बलून हियर. नाउ यहाँ पे हमने इधर सैंड रखा है, दिस इज सैंड, एंड आई एम पोरिंग दी water here. Now will the water will enter here? Water will enter through this pore? No, the sand is blocking to enter the water. So balloon swell होगा? नहीं होगा. लेकिन अगर दूसरे केस में हमने यहाँ पे इस केस में सिंपल यहाँ पर ये बलून है, दिस इज द बलून. ओके, and here the water हमने डाला है. Now here very less of the sand is here. Will the balloon swell? Yes, balloon will swell. So जब proteins यहाँ पे कम होंगी तो क्या होगा, जो यहाँ का liquid blood, ये blood vessel है आपका and the blood is flowing. So जो भी आपकी proteins कम होंगी तो जो blood का जो आपका liquid है ये आपका बाहर आ जाएगा. So it will results into edema. So what happens, blood vessels के अंदर जो blood का वॉल्यूम है वो कम हो जाएगा. क्यों? बिकॉज फ्लूइड बाहर आ रहा है, इडीमा हो जाएगा. So if the blood volume decreases, will sufficient blood will be supplied to the kidney? No. ठीक है. तो लिवर सिरोसिस में क्या हुआ, लिवर सिरोसिस में प्रोटीन्स की कमी हो गई, यानी जो ब्लड वेसल्स में सफिशिएंट प्रोटीन्स हैं, सफिशिएंट प्रोटीन्स हैं जो रोक रही हैं इस फ्लूइड को बाहर आने से, वो कम हो गई हैं. तो कम हो गई है तो फ्लूइड बाहर आएगा, तो जो फ्लूइड आपका जो ब्लड है जो किडनी तक पहुंचेगा वो कम होगा.
Okay, so liver cirrhosis is a cause that is causing the pre-renal failure. Then diuretics, dehydration and diarrhea. If a patient is taking diuretics, डायूरेटिक्स क्या करते हैं, वो ड्रग्स होते हैं जो यूरिन के वॉल्यूम को बढ़ा देते हैं, या डिहाइड्रेशन हो गया है या डायरिया हो गया है पेशेंट को, तीनों ही केस में क्या हो रहा है, द ब्लड वॉल्यूम इज डिक्रीजिंग. ओके, तो ब्लड वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है, विद सफिशिएंट ब्लड सप्लाई टू द किडनी, नो, सफिशिएंट ब्लड विल नॉट बी सप्लाइड. देन लास्ट आता है आपका NSAIDs. NSAIDs क्या करते हैं, NSAIDs दे बेसिकली कॉन्स्ट्रिक्ट दी एफरेंट आर्टरी. एफरेंट आर्टरी जो ब्लड सप्लाई करती है आपकी किडनी को, तो जब वो आर्टरी कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाएगी, सफिशिएंट ब्लड विल नॉट बी सप्लाई टू द किडनी. एंड ऑफ कोर्स NSAIDs आपके प्रोस्टाग्लैंडिन को भी इनहिबिट करते हैं, वो भी एक फैक्टर है. सो अल्टीमेटली दीज ऑल फैक्टर्स दे लीड टू द प्री रीनल failure. Now intrarenal failure, see intrarenal failure means some damage inside the kidney, the damage to the renal structures. What are the causes? Glomerulonephritis. Glomerulonephritis means inflammation of the glomerulus. Inflammation, किसका इन्फ्लेमेशन होगा, क्योंकि आइटिस वर्ड है, आइटिस वर्ड इज हियर, तो इन्फ्लेमेशन ऑफ ग्लोमेरुलस. इफ देर इज इन्फ्लेमेशन ऑफ द ग्लोमेरुलस, व्हाट हैपन्स, सफिशिएंट फिल्ट्रेशन होगा क्या ब्लड का, नहीं होगा. सो ऑटोमेटिकली व्हाट विल हैपन, द डैमेज टू द किडनी विल बी देयर. Then interstitial nephritis. Interstitial nephritis, it is due to the infection in the interstitium. Interstitium क्या है, जैसे suppose this is the glomerulus, ये आपका okay, so this is the glomerulus and this is the convoluted tubule. ये आपकी loop of Henle आ गया, ठीक है, proximal convoluted tubule, distal convoluted tubule, ठीक है, and collecting duct हो गई, ठीक है. The structure you have studied in the first year. Now interstitial nephritis, interstitium, this space is the interstitium. Okay, if due to certain infections, what will happen, infection in the interstitium, the WBCs will accumulate here. Okay, the WBCs will accumulate here and they will fight here, and at one time they will spill here. Okay, so what will happen, eosinophils may also be there, they will also spill here. So in the urine, what you will see, eosinophils. Okay, so interstitial nephritis is basically the infection of the interstitium. जो आपका ये glomerulus, this is glomerulus, this is the आपकी ये पूरा tubule है, बीच में जो space है, this is the interstitium space. Now अगर यहाँ पे infection हो जाता है तो WBCs यहाँ accumulate हो जाएंगे, ये WBCs आपके tubules में भी आ सकते हैं और ये बाद में urine में भी आ सकते हैं. So this is the major cause that is which is causing the renal failure. Okay. Now next is your tubular necrosis. Tubular necrosis में क्या हो रहा है? It is due to toxic substance or the drug. See, various drugs you are taking like your NSAIDs. Okay, different drugs, NSAIDs, that are the non-steroidal analgesic anti-inflammatory drugs which you are taking. So these NSAIDs they damage the tubular cells. ये tubular ये tubule है आपकी, ठीक है, ये tubule है आपकी, ये tubular cells जो है उसके damage हो जाते हैं. Also because of some toxic substance, जैसे आप CT scan, you are going for CT scan. And in CT scan the doctor give you contrast. So that contrast, it is a very toxic substance. So what will happen, contrast, it will move here, it will filter,
it will damage these epithelial cells which are present, tubular epithelial cells will be damaged. Okay. So, that is called the tubular necrosis, damage to the epithelial cell inside the tubule, inside the tubules. Okay. So, if see due to certain infections, if there is interstitial nephritis और tubular necrosis मतलब tubules के अंदर जो cells हैं वो dead हो गए हैं, क्यों? क्योंकि toxic substance आपने inject कर लिया है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं intrarenal failure. Now, post-renal failure, see post-renal failure means it result from condition which block the urine. Urine का flow जो है that is blocked. Now, what are the causes? If a patient is suffering from renal stone, if suppose in the ureters there are the renal stone is there. So, if the renal stone is there, like you can easily see from this diagram here, if in the ureter here, these are the ureters, if the renal stone is here, will the urine will flow to the ureter here to the bladder? No, urine will not flow. So, where it will go? It will go back into the kidney. It will go back into the kidney and ultimately it will damage the kidney. Okay. So, the next is tumors. See tumors, if there is any tumor, again the tumor will block the pathway. The urine will not flow into the bladder, the urine will flow back. Then prostate hypertrophy, prostate gland which are present there, if there is hypertrophy means the prostate gland enlarge, hypertrophy means enlarge. If it enlarge, the pathway to the urine will be obstructed, the urine will not flow, the outflow of the urine will be obstructed. So, the urine will backflow into the kidney, ultimately it will result into renal failure, post-renal failure. Now, symptoms of acute renal failure, what are the symptoms of acute renal failure? Decreased kidney function, kidney will not function properly. There is obstruction in the urinary tract, the urinary tract obstruction हो जाएगा. Blood in the urine, these are the symptoms, the urine के अंदर blood आ रहा है मतलब renal failure हो गया है. Eosinophils in the urine, eosinophils basically कब आएंगे? जब आपके interstitial nephritis हो जाएगा, interstitial nephritis. See interstitial nephritis में मैंने बताया था that there is a infection of interstitium, interstitium बताया था. So, infection of the interstitium, more of the eosinophils will accumulate there and they will spill off into the tubules in the nephrons and finally they will be filtered, eosinophils will be there in the urine, urine के अंदर eosinophils आ जाएंगे. Then there is a reduced urine output, urine output will automatically reduced. क्यों urine output? क्योंकि obstruction हो रहा है to the outflow of the urine output reduce हो जाएगा. And poor appetite, भूख नहीं लगेगी. Also, one of the important feature is muddy urine. Muddy urine भी एक important symptoms है जो आपके patient is suffering from acute renal failure और patient जो suffering from tubular necrosis, that patient may suffer, have muddy urine. Diagnosis, how you will diagnose? See, you will diagnose ultrasound you will do, determine whether it is acute or chronic renal failure. Routine lab test you will do, you find out the creatinine level, how much is there, creatinine level is rising whatever. Then urea nitrogen level you judge and finally you go for CT scan. CT scan, non-contrast CT scan you go, otherwise if you are doing a CT scan with the contrast, what will happen? The contrast will further damage the kidney. If it is not renal failure, this CT scan will do the renal failure because of that contrast which is a very toxic substance. Okay. Now, treatment of acute renal failure, how you will treat this acute renal failure?
Prevention of acute renal failure, first of all you prevent that renal failure. How you will prevent? By support of blood pressure and blood volume. If the blood pressure is very low, you have to maintain that blood pressure, and blood volume also you have to maintain. Blood volume less होगा तो blood आपका उतना sufficient blood kidney तक नहीं जा पाएगा, so you have to maintain the blood volume also. Then correction of fluid and electrolytes, the fluids and electrolytes का balance you have to do. And finally, you have to go for dialysis. Dialysis may be used while the kidney are in recovery phase में ही dialysis होगा. Dialysis के अंदर क्या होता है, जो भी आपका जो blood है that is passed on to the dialyzer होता है, एक मशीन होती है, वहाँ पे फिल्ट्रेशन होता है एंड ब्लड दोबारा आपका किडनी के अंदर दोबारा बॉडी के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है. नाउ क्रोनिक रीनल फेलियर, सी क्रोनिक रीनल फेलियर क्या है? इट इज़ द एंड रिजल्ट ऑफ प्रोग्रेसिव किडनी डैमेज, लॉस ऑफ फंक्शन है इसके अंदर. लॉस ऑफ फंक्शन सी 3 तरह का हो रहा है, 4 स्टेजेस में है क्रोनिक रीनल फेलियर. नंबर 1 डिमिनिश्ड रीनल फेलियर, रीनल फेलियर बहुत कम है. कब होगा? डिमिनिश्ड जब GFR आपका लेस देन 35 to 50% ऑफ नॉर्मल. रीनल इनसफिशिएंसी कब कहलाती है? व्हेन GFR इज डिक्रीज टू 20 to 25% ऑफ द नॉर्मल, तो रीनल इनसफिशिएंसी कहला रही है. रीनल फेलियर व्हेन GFR डिक्रीज टू लेस देन 20% ऑफ द नॉर्मल. ओके. एंड एंड स्टेज रीनल डिजीज कब है? व्हेन GFR आपका लेस देन 5% है. GFR, व्हाट इज GFR? दिस इज द ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट. ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट यानी किस रेट से आपका फिल्ट्रेशन हो रहा है ग्लोमेरुलस पे. ठीक है, तो इस तरह से दिस इज द क्रोनिक रीनल फेलियर. नाउ कॉजेज ऑफ क्रोनिक रीनल फेलियर किस लिए हुआ? क्रोनिक ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो गया है, देयर इज इन्फ्लेमेशन ऑफ द ग्लोमेरुलस दैट इज कॉजिंग द क्रोनिक रीनल फेलियर, और इन्फेक्शन, क्रोनिक इन्फेक्शन की वजह से हो गया है. रीनल ऑब्स्ट्रक्शन से बेसिकली जो जो आपके कॉजेज हैं एक्यूट रीनल फेलियर के, दैट ऑल्सो इफ द एक्यूट रीनल फेलियर इज प्रोलॉन्ग फॉर अ लॉन्गर ड्यूरेशन दैट विल कॉज द क्रोनिक रीनल फेलियर. तो रीनल ऑब्स्ट्रक्शन अगर हो गया है तो दैट विल कॉज द क्रोनिक रीनल फेलियर. और एक्सपोजर टू टॉक्सिन्स, डिफरेंट ड्रग्स जैसे अमीनोग्लाइकोसाइड्स वगैरह हैं, तो दे विल कॉज रीनल फेलियर. ये अमीनोग्लाइकोसाइड्स आपकी एक एंटीबायोटिक्स कैटेगरी की ड्रग है. ठीक है. और पेशेंट इज सफरिंग फ्रॉम डायबिटीज़, डायबिटीज़ पेशेंट सफ़र करता है तो उसका HDL लेवल वगैरह वेरी करता है, LDL लेवल वेरी करता है, LDL लेवल बढ़ जाता है, एंड ऑफ कोर्स द ब्लड फ्लो टू द किडनी इज हैम्पर्ड एंड देयर इज may suffer from renal failure. Then hypertension is also one of the factor. Atherosclerosis of renal artery, atherosclerosis, see atherosclerosis जो हो गया है, that is the deposition of fat or the cholesterol in the renal artery. तो renal artery क्या कर रही है? आपका blood supply कर रही है to the kidney. So what will happen? The sufficient blood will not be supplied to the kidney, ultimately it will lead to renal failure. Okay. Then polycystic kidney disease. Polycystic kidney disease means the different cysts are developed in the kidney, ultimately they will block the filtration process and may lead to chronic renal failure. Now pathophysiology, how chronic renal failure is occurring? Due to different etiological factors, different factors you have studied, whether it is a diabetes or it is atherosclerosis or smoking or whatever factors are there. So those etiological factors, what they will happen, they will decrease the GFR, that is the glomerular filtration rate. यानी जिस rate से जो यूरिन का filtration हो रहा है वो कम हो जाता है, it will decrease. डिक्रीज होने से क्या हो रहा है? हाइपरट्रॉफी ऑफ द रिमेनिंग
remaining nephrons. Hypertrophy means increase in the size of the remaining nephrons. See, क्योंकि filtration कम हो गया है तो जो बाकी के जो nephrons हैं वो उनका साइज बढ़ जाएगा. क्यों साइज बढ़ जाएगा? क्योंकि उनको ज़्यादा काम करना है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कम हो रहा है तो ज़्यादा काम करना है तो साइज उनका बढ़ जाएगा. तो उसकी वजह से क्या होगा? देर इज इनएबिलिटी टू कंसनट्रेट यूरिन. यूरिन का जो कंसनट्रेशन का जो स्पेस है वो कम हो जाएगा. सो इट विल फर्दर कॉजेज लॉस ऑफ नेफ्रॉन फंक्शन, यानी नेफ्रॉन का जो फंक्शन है वो कम हो जाएगा. ठीक है, तो उससे क्या होगा? लॉस ऑफ नॉन एक्सक्रीटरी एंड एक्सक्रीटरी फंक्शन. नॉन एक्सक्रीटरी फंक्शन क्या होता है? जैसे आपका नॉन एक्सक्रीटरी फंक्शन किडनी का क्या होगा? रेनिन का जो सेक्रीशन हो रहा है वो रेनिन का सेक्रीशन कम हो जाएगा. और एक्सक्रीटरी फंक्शन क्या है? किडनी का फिल्टरेशन. तो फिल्टरेशन जो प्रोसेस है वो भी हैम्पर्ड हो जाएगा. ठीक है, तो ये आपके डिफरेंट इटियोलॉजिकल फैक्टर्स हैं विच आर लीडिंग टू क्रोनिक रीनल फेलियर. Now symptoms of chronic renal failure, what are the different symptoms of chronic renal failure? This is the anemia, then anemia है, RBCs in the urine हो गया आपका, then increased level of phosphates, phosphate का level बढ़ जाएगा, malaise यानी एक tiredness type आएगी, poor appetite, भूख नहीं लगेगी, vomiting, देन बोन पेन हो जाएगा एंड मेटालिक टेस्ट, मुंह कड़वा कड़वा रहेगा. ठीक है, सो ट्रीटमेंट में आपको क्या करना है? फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट्स को मैनेज करना है, प्रोटीन डाइट कम से कम रखनी है, एनीमिया को ट्रीट करना है, यू हैव टू गिव इरिथ्रोपोइटिन टू ट्रीट एनीमिया, डायलिसिस फॉर द पेशेंट, उसकी किडनी थोड़ी फंक्शनल है तभी डायलिसिस हो पाएगा, एंड ऑफ कोर्स रीनल ट्रांसप्लांट यानी दूसरी किडनी लगाई जाएगी. ठीक है, so that's all for the today's lecture. Thank you. Have a nice day.